Den Vincenzo Cardile huet virun 10 Joer seng Heemecht Sizilie verlooss fir op Lëtzebuerg ze kommen. Seng Sich no der perfekter Luucht bréngt e ganz natierlech op den Fotoreportage an duerno op Afrika. Et ass am Mali wou de Vincenzo reegelméisseg senger Keet nogeet. Voilà, mon petit rôle un petit peu là dans aujourd'hui, ça serait celui de de témoigner, de témoigner de de ce qui existe et de ce qui pourrait aussi disparaître. D'Globaliséierung hëlt sämtlech Differenzen an Diversitéiten ewech, mengt de Fotograf. Hien ass sech bewosst, dass se e groussen Impakt op eis Kulturen huet. C'est un continent qui est multiple et qui a beaucoup beaucoup de de réalités bien différentes et qui a une richesse. Et ce n'est pas que la richesse que les pays essaient de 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 convoiter ou d'extraire. C'est une richesse humaine déjà, c'est une richesse culturelle qui existe. Et et donc c'est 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 cette richesse-là finalement que je voudrais montrer. Eng vun dëse Realitéiten huet den Vincenzo mat engem Reportage iwwert den Point G dokumentéiert. Le Point G c'est une colline à Bamako et ces taxis donc ont une base en haut de la colline et ils amènent les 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 gens, le public de de cette base jusqu'à l'hôpital du Point G. J'ai pu faire un reportage sur leur vie finalement, sur cette base, cette station. J'ai passé beaucoup beaucoup de temps avec eux et finalement c'est vrai que le but c'était quoi? C'était de dire il existe une réalité et je voulais cette réalité voilà qu'elle soit connue, qu'on en parle. Oft huet een Traditiounen an Progrès géintenaner gestallt. Den Vincenzo weist an senger Fotografie keen Matleed mat der Vergaangenheet. Hien probéiert éischter d'Grenz tëschent Fortschrëtt a Globaliséierung ze weisen, mee ëmmer mam Mënsch am Virdergronn. Seng Biller weisen d'Villsäitegkeet vum Mali, engersäits den Hang zu Traditiounen an anersäits d'Vue op eng aktuell Welt. J'essaie toujours, quand je réalise un reportage, d'en faire quelque chose qui continue après et que j'essaie, dans la limite de mes moyens, de suivre personnellement ou faire en sorte que le sujet soit qu'intéresse le plus grand nombre possible de gens pour que cette, ces réalités finalement ne restent pas dans leur petit coin, qu'elles soient mises au jour et qu'elles qu'elles fassent débat en quelque sorte. Esou e soziaalt Engagement fuerdert awer och ganz vill perséinlech Konzessiounen. Il est vrai qu'aujourd'hui la photographie ne paye pas. C'est vrai que j'ai démarré mon activité dans le photoreportage, on pourrait dire au mauvais moment. Mais l'engagement il est toujours là. Ce qui m'intéresse c'est toujours de continuer ce que j'ai déjà entrepris et voilà et continuer toujours ce que j'ai fait, montrer encore des images de l'Afrique et voilà. Säit e puer Joer schafft de Vincenzo un engem Projet, deen him ganz besonnesch um Häerz läit. Femme de ass eng weider Serie, wou et ëm Pëll geet. An dëser afrikanescher Gemeinschaft gehéieren d'Fraen nach ëmmer hire Männer. Dës Frae sinn duerch tätowéiert Lëpsen an Zännfleesch markéiert. La lumière de l'Afrique, c'est vrai, c'est une expérience personnelle qu'il faut un peu vivre. Elle peut être très difficile, très dure, elle est très difficile en Afrique, mais selon les endroits, elle peut vraiment être une complice aussi du photographe. Dem Fotograf seng Aarbecht op der Sich no dësen Pëllfraen ass nach laang net eriwwer. An nom Mali wäert dëse Fotograf weider duerch Afrika reesen.